Hallo leerders, welkom by week 3 se sigwoorde. Ek hoop julle is reg om hierdie week se nuwe woorde saam met my te leer. Kom ons lees eers al die sigwoorde saam. Is julle reg? Kom ons begin. Verstaan, to understand. Vergeet, to forget something. Betaal, to pay. Besluit, to decide something. Terug is back. Beter, better. Tussen, in between. Watter, what. Later is later. Gister, yesterday. Nou is dit jou beurt. Now it is your turn. Kan jy die sigwoorde self lees sonder my hulp? Can you read the sight words without my help? Kom ons kyk hoe vinnig jy hierdie week se sigwoorde kan lees. Sterkte, ek weet jy kan dit doen. Hoe vinnig kan jy die sigwoorde sê? Baie goed. Julle het dit gedoen. Onthou om elke dag julle sigwoorde te oefen. Remember to practice your sight words every day. Ek sien julle weer volgende week. Totsiens.